Ringkaphā sokhami zimiksho hiwui sokhami tuipam, Varewui kathara tui ithumna yangngarumsa. Psalm number 42, tuizā 1 eina haophoklaga 11. Chaona longkazata kongrara ningkachāng thāda, imanglāna nali ningchānga, O Varivara. Kharinga Varewui vang imanglāna Varewui vang rāzanga. Varewui mai ina katharan atheira khala? Ngashun ngayā iwui chārana kasak kazā sai. Mibingna ili ngahānchinga, nawui Vare kali leikhala? Ina iwui ningkakhala tharan, hibing hi phaningunga. Yarui asangvana phanit sālakha, ringkaphāwui khavao kala ningkashiwui lāsak eina ngasoda ina yaruili kathāda ngayur zatsa? Athumli kathāda khorumshimli thanvāsa khala kaji. Khisāda sifu khala imanglā? Khisāda iningli chingri mahaimi khala? Vareli chihānlu, kaja ina ali latluida masot chikatluira. Iwui ngachonkhami kala iwui Vare, iwui wuklungli manglāna sifuya. Iwui vang eina Jordan kala Hermon ngaleiwui eina, michar kaphungwui eina ina nali phaningunga. Nawui tara kaher katāwui khangashum khonli kathukna kathukli hoi. Nawui tara khangaphao kala khamalaona ili tumhaira. Awui makhangachei leikashi chili Prohona ngashun kasoi. Ngayā peida awui laana ili ngasomi. Iwui ringkhavai Vareli seihā kasā eina ngasoda, ina Vare iwui lunghāli hānga, khisāda ili nana malaihao khala? Yangkashibingna rekkakharekwui vang khisāda ina chap ngazāra khala? Thikhavai khamā iphasāli leihaoda, yankakashaibingna ili cheilaga, nawui Vare kali leikhala da hānga. Khisāda sifu khala, O imanglā? Khisāda iningli chingri makahai khala? Vareli chihānlu, kaja ina ali masot chikatluishitra, iwui ngachonmi kala iwui Vareli.